See näituse mõte, eks ta vist juba tiirles juba varem peas, et kuna see meie keskkond ja kogu see olukord on lihtsalt nii hulluks läinud ja kuidagi tundus, et ma pean ka nagu kunstnikuna kuidagi kaasa rääkima selles ja siis ma 2019. Ehk siis 5 aastat tagasi hakkasin nagu vaikselt selle asjaga kuidagi pihta ja ega mul nagu mingit kindlat plaani ei olnud ja et nagu ikkagi projekti alguses hakkad kuidagi pihta ja vaatad, kuhu ta välja jookseb ja mismoodi seda asja lahendada, sest selge oli see, et need asjad tuleb kuidagi nagu lavastada, et kuna meil nagu neid sellised otseselt niukesi olukordi või kohtasid Eestis ei ole, et siis tuligi nagu hakata neid asju lavastama ja mõte oligi just, et teha seda läbi laste, kuna nemad on ju meie tulevik ja nemad saavad selle maa meilt või selle kogu selle keskkonna meilt nagu meilt pärandiks, et siis jah tundus, et seda prooviks teha seda nagu läbi laste ja kuidagi edasi anda, et äkki siis nagu mõjub ja jõuab vaatajale rohkem kohale. See näitus räägibki nagu tegelikult hästi laialt kogu erinevatest keskkonnaprobleemidest, mis meie nii-öelda maakera on tabanud ja mis järjest süveneb, et need on kõik seotud vähemal või rohkemal määral meie kliimakriisi ja kogu selle meie tulevikuga, et ma nagu jah ei spetsialiseerun mingile ühele peenele või ühele mingile valdkonnale, vaid võtsin nagu kõike eraldi, et siin on siis nii meile kõigile tuttavad seda metsateemat, kui metsatulekahjud, kui üleujutused, kui liigne tarbimine, kui prügi, kui ma ei tea, mis siin kõik ei tule kohe korraga meeldegi, et see räägib kõigest sellest nii-öelda laiemalt. Et jah, peale selle metsade teema, mida kõik me näeme või tajume suuremal või vähemal määral, siis on ka teine probleem loomulikult meie liigirikkuse kadu, aga see on ka selline teema, mida nagu tavainimene linnas elades või niimoodi sa ei saa sellest aru, et võibolla nii palju võibolla on isegi aru saada, et sa tunned, et mingit linnulaulu on vähem kui oli vanasti ja mingid asju, aga et ja see on ka jälle samamoodi seotud kõige selle metsade raidumise ja linnastumisega. Ja siis loomulikult suur probleem, mida me kõik saaksime vähendada ja teha, on see liigne tarbimine ja üle tarbimine ja kõik selle tekitamine. Sellega seoses siis ka kõik selle prügi tekitamine ja ka iga asi on omavahel seotud ja kõik see kogu aeg suurendab nii-öelda meie jalajälge.